Jadi gini nih Jamile, makin lama si Raisan kan makin gede. Gue pengen si Raisan patuh kepada orang tua dan mempelajari ilmu agama. Iya bang, aye mah dukung aja. Kita sebagai orang tua juga mau anak kita taat agama dan taat orang tua. Oh iya nih, ngomong-ngomong si Raisan kemana nih? Ya nggak tahu deh tuh bang. Kayaknya tadi dia main deh sama si Jalu. Oh, anak Cing Rahmat. Iya. Eh bang, no si Raisan sama si Jalu. Oh iya, dari mana itu anak ya? Iya nggak tahu dah. Gombek. Waalaikumsalam. Lu dari mana sih, San? Itu dari belakang sawahnya Babe. Oh. Lu mau main kemana sih emang ini hari? Panas siang hari. Ini yaudah mau main di rumah Jalu. Oh, yaudah jangan sore-sore deh, soalnya kan belum makan siang juga. Iya, Be. Yaudah berangkat ya. Yaudah. Ya. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh iya Jamile, gue juga mau pengen sawah nih. Tolong ambil samping dong. Ani juga pengen nyuci bang sekalian. Oh ya udah, sekalian beres-beres rumah aja ya. Iya bang. Salamnya mana? Keluarga sehat? Alhamdulillah. Gue, Bang. Ada apa nih bang? Tapi bener nih tanah Bang Manap. Iya gue sendiri Bang Manap. Sini lu. Ada apa ini bang? Apa betul nih tanah Bang Manap? Ini Bang Manap bang. Oh, kebetulan. Maksud dan tujuan lu datang kemari ada apa nih bang? Mending nih tanah gue bayarin buat juragan gue. Aduh, nggak bisa nih bang, ini tanah harta warisan dari almarhum bapak gue bang. Udah, lu jual aja, lumayan buat lu beli rumah lagi. Gue nggak bakal tergiur bang sama tawaran rumah lu bang. Ya, terpaksa nih. Gak usah apa ini bang. Paksa, kerasan. Bang, cukup bang. Gue cuma disuruh sama juragan gue. Bilang sama juragan lu, tanah ini nggak bakalan gue jual ke juragan lu. Iya bang, iya bang. Paham lu? Paham bang. Cabut lu. Ada-ada aja tanah mau dijual, udah tahu buat warisan anak gue. Oh gitu, Cang. Iya belum tahu. Lanjut aja mat, lanjut mat. Bang, Iya. gimana anak kita? Ayo masukin pesantren aja. Biar jadi anak yang berguna, berbakti sama orang tua, sama taat sama agama, Bang. Yaudah, gue masih setelah lu. Emang si Ayah mau lu masukin pondok pesantren? Lalu ayo panggil ayahnya. Ayah! Ayah sini ya. Ya siapa tahu ayahnya mau, Bang. Ya tapi Ayah mau nggak nya masukin pesantren? ayah mah setelahnya sama babe aja deh, ayah mah nurut aja. Tuh, ayah udah mau, Bang. Gimana? Yaudah, berapa biayanya biar gue yang bayar. Ntar lu yang nganter ayah aja ke pesantren. Jangan Gue nggak ikut. Jangan kayak gitu juga lah bang, ini anak kan anak kita satu-satunya. Kita kudu anterin lah dia ke pesantren. Jangan kayak gitu bang, kita kudu anterin dia bang. Udah, kalau lu kudu mau nganterin si Ayah, rapi-rapi deh lu sono. Yaudah iya bang, iya rapi-rapi. Ayo bang, udah siap nih. Udah siap lu, ayo. Ayo. Ini ngomong-ngomong, dia anak kemana ini? Jamile nih. Jamile! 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 Apa bang? Ini le. Iya bang. Ini si Raisan kemana nih? Dari siang nggak balik-balik. Kayaknya main di rumah si Rahmat deh bang, sama si Jalu. Oh, dia udah makan belum sih? Ini masalahnya udah siang nih, pengen sore juga. Tadi sebelum main dia udah makan sih bang. Oh, ya udah bagus lah, ntar semoga sore harus udah pulang. Iya bang. Udah. Bang, alhamdulillah ya, semoga anak kita betah. Iya. Moga-moga aja. Enak banget, Bang. Gila. Iya. Ini mau kemana sih? Banyak. Iya. Kita kan mau puasa, Bang. Ada. Duit dari mana? Mana tuh centeng gue? Dari tadi gue tugasin, gak datang-datang. Kira-kira dia berhasil gak bayarin tanahnya Bang Manap? Ntar lu, Gan. Tawarin tuh tanah buat juragan. Terus? Tapi dia nggak mau. Karena juragan bilang buat pakai kekerasan kalau nggak bisa. Aneh tarung sama dia kan. Aneh kalah. Dasar bego, tolol. Gaji lu mau gede. Gimana gue mau gaji lu gede? Kalau lu Bang Manap aja kalah. Makanya aneh kesini Gan. Sebelumnya aneh minta maaf, aneh gagal. Sekarang lu gue tugasin. Tugas apaan Gan? Lu cari jago-jago bayaran suruh ngadep ke gue. Jago-jago bayaran Gan. Udah, pokoknya lu cari jago-jago bayaran suruh ngadep ke gue. Kebetulan nih Gan. Aneh kenal jago-jago bayaran sama Mat Petir. Dia jago-jagonya kulon Gan. Dia nggak kekalahin. Bagus. Hahaha. Sekarang lu panggil dia suruh ngadep gue. Oke Gan. Paham? Paham Gan? Sekarang juga lu jalan. Udah Gan, ayo jalan. Dasar bego, lawan begitu aja kalah. Mau gak mau gue harus keluarin duit lagi. Yang penting tanah Bang Manap jadi milik gue. Hahaha. Duh, Bang. Kita udah dari jauh-jauh ke sana sampai sini nyari orang yang banyak ke pasar. Tetep aja Bang ada yang lewat pasar. Udah lu tunggu aja. Ya, Bang. Udah pokoknya ente sabar aja udah. Nggak usah dipikirin. Tungguin aja dulu ntar gak ada yang lewat. Tahu gua di situ udah masuk kelasnya Mat Petir. Gua deh. Bang, Bang masa ke pasar nggak bawa duit? Duit dari mana? Dari jual bunga, Bang. Bang, bangsa kita tuh, Bang. Jadi nih kita tunggu-tunggu nih. Bilang apa? Sabar aja dulu. Takis nggak, Bang? Isi kertas, Bang. Mana lu? Iya, lu mau kemana? Mana lu duit lu? Pasar duit Bang. Wah, kayak Eh, enak. serahin aja, serahin. Serahin aja dah barang lu dah. Ya. Udah, pada lu yang kebunuh. Deh, sekarang gini lu mau nyerahin gak nih? Jangan Bang. Ya? Kalau abang nanti kalau aneh nyerahin ke abang, aneh ke Deh, pasar ambil lah. Jangan Bang. Jangan Bang. Bang jangan Bang. Udah lu. Bang, jangan, Bang. Bang. Gimana nih, duit kita udah habis nih, Bang, buat besok. Ya udah nggak apa-apa. Nggak apa-apa duit yang hilang. Yang penting nyawa kita nggak hilang. Bang, ini Bang, sini aja. Gelap gue. Bang, ntar aja deh Bang, ya, bagi hasilnya. Iya, ntar aja udah simpen aja dulu. Ngapain gue masalah? Aneh nih Mat Petir. Di sini dicari kagak ada. Di jalan lagi ke deh ke markas yang satunya. Kita. Akhirnya berhasil juga kita. Dulu dong, boy. Udah, hasilnya bagi ntar aja dah. Nah, tuh dia tuh Mat Petir. Bang, Hei, sampai lo. Ada perlu apaan lo kesini? gue nyari Mat Petir. Gue Mat Petir ada perlu apa lu? Lu masih inget kagak sama gue, Urip dari Kulon? Oh, lu Rip. Iya. Sekarang maksud tujuan lu datang kemari ada apa? Jadi gini, maksud tujuan gua kemari nih ada kerjaan buat lu berdua. Wah, kayaknya ada roman berita bagus nih, Bang. Iya, kayaknya. Jadi lu mau gak berdua nih? Jadi gini, gimana bayarannya? Ya kalau masalah bayaran aneh gak tahu bang. Mending lu ikut langsung ke juragan gua. Ya udah nih hari kita berangkat ke rumah juragan lu. Ini hari ya. Iya udah. Ayo. Iya, ada apa? Rasanya Rudi kangen banget sama anak Rudi. Kan kemauan lu sendiri masukin dia ke pesantren. Tapi abang nggak boleh kayak gitu bang, itu kan anak kita. Seharusnya abang tengokin. Ya gue juga nggak begitu juga. Kan mumpung nggak ada anak lu. Ini kita bikin satu lagi. Ah, jangan ngaco lu bang. Bikin satu lagi. Mendingan lu urusin si ayah dulu noh. Satu aja belum becus lu suka ngomel-ngomelin si ayah. Mau nengokin ke pesantren juga kagak. Dah, lu bikin kopi sono buat gue. Iya bang. Dasar perempuan, siapa yang nggak mau. Yaudah cing, Esan mau pulang takutnya sama babe nyariin. Oh sekalian nih San, gue mau ke rumah babe lu nih. Oh yaudah bareng aja cing. Yaudah dah, ayo. Bang, babe lu ada di rumah. Juragan lu tuh. Juragan, Lu Teng. Dari mana aja lu? Tugas-tugas lu yang gue suruh. ini dua orang jauh-jauh bayaran. Oh ini. Jadi gini Gan, nih maksud ayo datang ke sini buat ngapain nih? Gue pengen ngasih lu pekerjaan. Gue kasih tugas lu ke rumah Bang Manap. Lu suruh dia jual tanahnya ke gue. Kalau dia nggak mau ngejual tuh tanah, lu bunuh tuh sekeluarga. Gan, masalah ngebunuh ame ngerampok tuh di tugasannya. Ente berani bayarannya berapa? Kalau masalah gaji mah ntar aja. Kalau kerja lu bener, gue bayar lu gede. Rumah Bang Manap sebelah mana? Gue jalan sama centeng gue. Gimana nih bang? Kita ambil aja pekerjaannya. Ya ambil lah, bayarannya juga gede ini. Yaudah. Dari kapan kita berangkat? Sekarang lu berangkat. Ya udah ini hari kita berangkat. Ayo. Ke rumah Manap nih. Manap! Woi Manap! Keluar lo! Jual tanah ini ke juragan gue. Wah, tanah ini nggak bakal dijual ke juragan lu bang. Atau lu pilih mati daripada hidup. Bang, aku urusan mati. Bukan yang Tuhan yang ngatur bang. Bacot, ceramah mulu. Sini dulu San, bikin udah tunggu sini dulu daripada lu juga mati. Ya Allah bang. Tanahnya. Coba gue cek dulu. Oh ini bener nih. Udah, ini hari kita tinggalin tempat nih. Akhirnya berhasil kita. Babe di sini aja, tungguin. Lu apaan sih babe? Tunggu sini. Ya. Babe. Bangun be. Mat, Wis, gue udah gak kuat lagi Mat. Tolong jaga Raisan Mat. Anggap aja si Raisan jadi anakku sendiri Mat. San, jaga diri lu baik-baik San. Babe udah gak kuat. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allah Akbar. Dulu cing. Cing, Babe. Udah San, sekarang kita kubur kedua orang tua lu. Iya cing. Sedang diturun. San, ikhlasin Ya. aja nih semua. Babe. Sekarang Resan udah nggak punya siapa-siapa. Sekarang Resan hanya sebatang kara. Dan Resan sekarang ikutin Rahmat. Tapi biar bagaimanapun Resan bakal balas dendam apa yang udah mereka lakukan terhadap Nya Babe. Mohon doanya Nya Babe. Semoga kematiannya Babe dijadikan khotimah. Sekarang Resan mohon pamit untuk tinggal di rumah Kong Haji Somad. Assalamualaikum. Udah San, ikhlasin aja nya babe lu. Udah San, dan nangis dulu San. Kasihan nggak babe lu. Lu sama si Jalu ke rumah Kong Haji. Iya cing, Resan nurut aja apa kata cing. Saya balik rapi-rapi sama si Jalu ke rumah Kong Haji. Udah ikhlasin aja. Resan ntar lu gue taruh di Kong Haji biar demi kebaikan lu. Iya cing, terserah cing deh. Assalamualaikum Kong Haji. Waalaikumsalam. Kong. Ada apa nih Mat ngomong-ngomong datang kemari? Begini Kong Haji. Jadi gini Kong Haji, setujuan aneh kemarin kesini.